Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih, rahajeng kacunduk malih sareng Pak Wira. Baiklah, selamat bertemu lagi dengan Pak Wira. Ring pertemuan sané kapertama puniki, di pertemuan pertama ini, iraga pacang maosang indik materi kelas 8 semester ganjil lan genap. Iraga, kita akan membahas tentang materi yang akan kita dapatkan dan kita pelajari semester ganjil dan semester genap di kelas 8 ini. Durusang miarsayang. Silahkan memperhatikan. Inggih, materi ring semester ganjil ring taun pelajahan 2020-2021. Ring materi semester ganjil puniki wénten limang materi sané jagi katlatarang. Di semester ganjil ini, ada lima materi akan kita bahas bersama. Inggih punika, sané kapertama, pidarta. Kaping kalih, anggah ungguhing basa. Sané kaping tiga, wangun kruna satma. Sané kaping pat, mabebaosan. Lan sané kaping untat, inggih punika nyurat lontar. Pak Wira pacang nlatarang akidik. Pak Wira akan menjelaskan sedikit indik napi materi-materi sané jagi pacang katlatarang, tentang apa isi materi yang akan kita bahas. Pidarta. Pidarta, ring materi pidarta puniki, di materi pidato ini, iraga pacang maosang indik. Kita akan membahas tentang pidarta bahasa Bali, atau kalau di dalam bahasa Indonesia adalah pidato bahasa Indonesia. Iraga jagi mapagulbagan napi niki pidarta. Kita akan membahas tentang apa itu pidarta, sesorohan pidarta, jenis-jenis pidarta, sapunapi tata cara mapidarta, bagaimana cara kita berpidato, lan sané tiosan ngenénin indik pidarta, lan hal-hal lain yang berhubungan tentang pidarta. Sané kaping kalih, inggih punika anggah ungguhing basa. Yang kedua adalah anggah ungguhing basa. Iraga pacang mapagulbagan indik, kita akan membahas tentang anggah ungguhing basa. Bagaimana tata cara kita berbicara menggunakan bahasa Bali. Sapunapi patut iraga, bagaimana seharusnya kita mabebaosan sareng anak sané lingsir, berbicara dengan orang yang lebih tua, anak sané wau kauningin, kepada orang yang baru kita kenal, lan sané tiosan, dan yang lainnya. Ngenénin materi sané kaping tiga, mengenai materi yang ketiga, inggih punika wangun kruna satma. Tentang bangun kruna satma. Iraga pacang mapalimbagan indik sané kabaos kruna satma. Kita akan mempelajari tentang yang namanya kruna satma atau kata satma. Irika iraga pacang mabaosan indik, di sana kita akan berbicara tentang napi nika kruna satma, apa itu kruna satma, sesorohan kruna satma, jenis-jenis dari kruna satma, imba-imba saking kruna satma, utawi contoh-contoh dari kruna satma, lan sané tiosan, dan yang lainnya yang berkenaan tentang kruna satma itu sendiri. Sané kaping empat ngenénin indik mabebaosan. Yang nomor 4, kita akan membahas tentang berbicara. Ngenénin materi mabebaosan puniki, ngenénin indik napi nika mabebaosan. Kita akan membahas tentang apa itu berbicara. Nelebin indik materi mabebaosan ring drama. Kita akan lebih membahas tentang bagaimana berbicara di dalam berdrama, berdialog. Sané kaping untat, yang paling terakhir, yang terakhir, inggih punika nyurat lontar. Yang terakhir adalah tentang nyurat lontar. Iraga pacang mapablibagan indik sapunapi tata cara nyurat ring lontar. Kita akan berbicara atau membahas tentang bagaimana tata cara dalam menulis di dalam lontar. Ring materi nyurat lontar puniki, di materi nyurat lontar ini nanti iraga pacang wénten teori, kita akan ada teorinya, lan wénten prakteknya nih. Dan kita juga akan ada prakteknya. Nggih, wantah sapunika materi ring semester ganjil. Baiklah, seperti itu gambaran tentang materi di semester ganjil. Inggih, lanturang Bapak ring materi sané jagi kapablibagang. Baiklah, Bapak akan lanjutkan ke dalam materi yang akan kita bahas di semester genap tahun pelajaran 2020-2021. Inggih punika adalah wénten petang materi sané jagi kapablibagang. Ada empat materi yang akan kita bahas. Kapertama, puisi Bali Anyar. Kaping kalih nika indik cerita tantri. Kaping tiga, paribasa Bali. Dan kaping pat, wénten babad Bali. Inggih, sané kapertama, Bapak jagi nlatarang akidik. Baiklah, yang pertama Bapak akan menjelaskan sedikit ngenénin indik puisi Bali Anyar, mengenai puisi Bali Anyar. Ring materi puisi Bali Anyar puniki, di materi puisi Bali Anyar ini, iraga pacang maosang indik. Kita akan membahas tentang napi sané kabaos puisi Bali Anyar, apa yang dimaksud dengan puisi Bali Anyar, sesorohan, jenis-jenis, lan sapunapi tata cara ngenénin indik puisi Bali Anyar punika, dan bagaimana tata cara membawakan puisi Bali Anyar tersebut. Lan napi sané berhubungan langsung sareng puisi Bali Anyar punika, dan beberapa hal yang akan berhubungan tentang puisi Bali Anyar tersebut. Sané kaping kalih, iraga pacang maosang indik carita tantri. Yang kedua, kita akan membahas tentang carita tantri. Ngenénin indik napi carita tantri, membahas tentang apa itu cerita tantri, wagian-wagian saking carita tantri, bagian-bagian dari cerita tantri, lan indik imba dan mengenai contoh indik cerita tantri, contoh dari cerita tantri tersebut. Sané kaping tiga, iraga pacang maosang indik paribasa Bali. Iraga atau kita akan membahas tentang paribasa Bali. Napi sané kabaos paribasa Bali, apa itu paribasa Bali, sesorohan indik paribasa Bali, jenis-jenis dari paribasa Bali. Ngenénin materi paribasa Bali puniki, mengenai materi paribasa Bali ini, iraga pacang akéh mapabligbagan indik sesorohannya nih. Kita akan banyak membahas tentang jenis-jenis dari paribasa Bali tersebut. Santukan akéh wénten sesorohan punika, karena banyak sekali jenis-jenis dari paribasa Bali tersebut. Yang terakhir, sané kaping untat inggih punika babad. kita akan membahas tentang materi babad. Pateh sakadi sané sampun lintang, iraga pacang maosang indik napi nika babad, apa itu babad, sesorohan, jenis-jenis dari babad, sané pinih mautama inggih punika yang paling utama nanti adalah indik daging saking babad punika. Kita akan membahas tentang isi dari babad. Nggih, wantah asapunika. Baiklah, sampai di sana Bapak nlatarang indik materi-materi ring semester ganjil. Bapak menjelaskan tentang materi-materi yang akan kita pelajari di semester genap ini. Bapak lanturang antuk materi sané jagi pacang lanturang iraga. Lanturang Bapak indik maosang indik KKM ring kelas 8. Lanturang Bapak, lanjutkan Bapak mengenai KKM di kelas 8. Alit-alit sareng sami, anak-anak semua patut uning, harus tahu ngenénin indik KKM, mengenai KKM tersebut. Mangda alit-alit, agar anak-anak uning batas minimal, agar anak-anak tahu batas minimal saking mata pelajaran mapawurukan ring basa Bali. Agar anak-anak tahu batas minimal dari pelajaran bahasa Bali tersebut. Inggih, KKM ring kelas 8 puniki, inggih punika. Baiklah, KKM di kelas 8 ini untuk pelajaran bahasa Bali adalah 67. Dumugi alit-alit sareng sami, semoga anak-anak semuanya prasida ngamolihang nilai, bisa mendapatkan nilai langkungan ring 67 punika. Lebih dari KKM 67. Inggih, Bapak jagi nglanturang indik alur pembelajaran utawi lelintihan pembelajaran. Bapak akan melanjutkan tentang bagaimana alur pembelajaran untuk pelajaran bahasa Bali. Indayang piarsayang, silakan diperhatikan. Sané kapertama materi. Yang pertama materi. Sapunapi tata cara Pak Wira ngicén materi. Bagaimana cara dari Pak Wira nanti memberikan materi. Materi punika Bapak makarya materi punika marupa video sakadi puniki. Bapak membuat materi tersebut berupa video seperti ini. Dadosnyané video puniki pacang Bapak unggah ring YouTube. Jadi, materi ini Bapak akan unggah di YouTube. Alit-alit ring ruang kelas soang-soang. Anak-anak di ruang kelas masing-masing ring pepelajaran bahasa Bali. Pada saat pelajaran bahasa Bali, Bapak pacang ngicén link anggén ngrereh materi puniki ring YouTube. Bapak akan mengirimkan link pembelajaran untuk materi ini nanti di grup kelas masing-masing. Alit-alit dados klik manten link punika. Alit-alit, anak-anak, silahkan klik saja link tersebut. Anggén ngrereh materi pembelajaran sané marupa video puniki. Untuk mendapatkan materi pembelajaran berupa video ini di YouTube. Nggih, sausan alit-alit miarsayang video pembelajaran punika, sesudah anak-anak menonton video pembelajaran tersebut, iraga mawali ring ruang kelas, ring grup WA soang-soang. Kita kembali ke grup WA, yaitu di ruang kelas masing-masing. Ring ruang kelas punika iraga jagi diskusi lan wénten penjelasan akidik drika. Setelah itu kita akan kembali ke ruang belajar masing-masing. Kita di sana akan berdiskusi terlebih dahulu. Dan Bapak akan menjelaskan beberapa hal yang mungkin anak-anak belum mengerti. Ring ruang kelas punika, di ruang kelas tersebut, iraga mapaglibagan. Di ruang kelas tersebut kita akan berdiskusi. Sausan diskusi punika, setelah diskusi tersebut, Bapak pacang ngenikain anak-anak, alit-alit, Bapak akan memberikan petunjuk kepada anak-anak ngenénin indik tata cara kuis, tentang tata cara kuis. Ring video punika, sausan iraga diskusi ring grup kelas. Setelah kita berdiskusi di grup kelas, alit-alit ngelanturang makarya kuis ring Google Classroom bahasa Bali. Anak-anak akan melanjutkan menjawab kuis di Google Classroom bahasa Bali. Ring Google Classroom bahasa Bali, Bapak sampun ngicén kuis tersebut. Bapak sudah memberikan tes kuis tersebut. Alit-alit dadosnyané buka Google Classroom, rereh kelas bahasa Bali. Anak-anak silakan ke Google Classroom dan membuka kelas bahasa Bali sesuai dengan kelasnya. Irika sampun wénten kuisnyané. Di sana sudah ada kuisnya. Nika berlaku untuk semua materi. Itu akan Pak Wira berlakukan untuk semua materi pelajaran bahasa Bali. Alurnya ini pateh, alurnya sama nanti. Oke, risampuné wénten materi, wénten diskusi penjelasan, wénten kuis. Setelah materi tersampaikan, diskusi sudah, kuis sudah, iraga pacang maosang indik penilaian. Kita akan bersiap-siap untuk penilaian. Penilaian ring bahasa Bali, pelajaran bahasa Bali, penilaian di pelajaran bahasa Bali, pateh sakadi pelajaran sané lianan, pateh, patuh seperti pelajaran yang lain. Wénten penilaian harian, ada penilaian harian, ada kuis, ada tugas-tugas yang lain. Minimalnyané inggih punika, minimalnya adalah ngrereh nilai ring materi sané jagi pacang kabaktayang Pak Wira. Untuk mendapatkan nilai untuk materi-materi pembelajaran bahasa Bali nanti, untuk nilai pengetahuannya nika minimal wénten penilaian harian lan kuis. Ada penilaian harian dan kuisnya. Penilaian harian lan kuis punika karata-rata dados nilai ring materi punika. Jadi, penilaian harian ditambah dengan kuis itu akan dibagi dua atau dirata-rata. Jadi, anak-anak dengan rata-rata itu akan mendapatkan nilai dari materi yang Pak Wiro berikan. Nah, nilai yang rata-rata itulah yang akan teremedi. Kurang lebih nanti seperti itu. Kirang langkungnyané asapunika nanti alur pembelajaran ring pelajaran bahasa Bali. Kurang lebihnya pelajaran bahasa Bali alurnya nanti akan seperti itu. Jadi wénten perubahan, pacang sobiahang Bapak ring Google, ring grup kelas. Kalau ada perubahan, Bapak akan beritahukan nanti di dalam grup WA atau di grup ruang kelas. Ngenénin indik sistem penilaian ring pepelajaran bahasa Bali. Mengenai penilaian, sistem penilaian di bahasa Bali. Wénten penilaian sikap, wénten penilaian pengetahuan, wénten penilaian keterampilan. Ada penilaian sikap, penilaian pengetahuan, dan penilaian keterampilan. Bapak jagi nlatarang indik penilaian sikap. Bapak akan menjelaskan tentang penilaian sikap di dalam pelajaran bahasa Bali. Ring pelajaran bahasa Bali ring taun ajaran puniki, di pelajaran bahasa Bali di tahun ajaran ini, iraga nganggén pepelajahan daring. Kita menggunakan pelajaran secara daring. Dadosnyané, indik penilaian sikap. Jadi, untuk penilaian sikap, Bapak jagi menilai ring keaktifan alit-alit ring ruang kelas. Bapak akan menilai keaktifan anak-anak di ruang kelas. Mengenai indik diskusi, mengenai diskusi, yéning wénten Bapak matakén, wénten yang sané nyawis. Kalau Bapak bertanya, siapa yang cepat merespon menjawabnya, nanti nika termasuk ring penilaian sikap. Nanti itu akan menjadi penilaian sikap. Tata cara mabebaosan ring grup ruang kelas. Tata cara anak-anak berbicara atau mengetik di ruang kelas nanti. Sopan ten, becik ten. Apakah sudah sopan? Apakah sudah bagus? Nika akan dados penilaian sikap. Itu akan menjadi penilaian sikap. Wusan punika, penilaian sikap punika jagi pacang cingak Bapak ring pengumpulan tugas. Penilaian sikap itu akan Bapak lihat dari pengumpulan tugas. Tepat waktu ten anak-anak utawi alit-alit ngumpulang tugas punika. Tepat waktukah anak-anak mengerjakan tugas tersebut? Yéning ten, kalau tidak, penilaian sikap berkurang. Penilaian sikapnya nanti akan berkurang. Lanturang Bapak ring penilaian pengetahuan. Ring penilaian pengetahuan punika, sakadi sampun tlatarang Bapak iwau, seperti yang sudah Bapak jelaskan tadi, wéntennyané penilaian harian, kuis, wénten dadosnyané penilaian tengah semester, penilaian akhir semester. Nika rumasuk ring penilaian pengetahuan. Dadosnyané penilaian pengetahuan punika minimal. Untuk penilaian pengetahuan itu minimalnya inggih punika wénten penilaian harian, wénten kuis. Ada penilaian harian dan ada kuis. Rata-rata dados nika nilai saking materi sané kapablibagang. Itu akan menjadi nilai dari nilai rata-rata tersebut, nilai rata-rata dari penilaian harian dan kuis, itu akan menjadi nilai dari materi yang dibahas. Inggih lanturang Bapak indik penilaian keterampilan. Lanjutkan Bapak keterampilan, nilai keterampilan. Penilaian nilai keterampilan punika pacang nilai Bapak ring materi-materi sané ngamerluang nilai keterampilan. Nilai keterampilan itu akan Bapak ambil dari materi-materi yang membutuhkan nilai keterampilan. Nanging sané paling utama, tetapi yang paling utama ngenénin indik keterampilan, yang menjadi nilai utama nanti di nilai keterampilan tersebut adalah ritatkala diskusi. Pada saat berdiskusi, misalkan Bapak pacang nyingakin sapunapi keterampilan alit-alit ngunggahang daging manah. Bapak akan melihat anak-anak nanti bagaimana sih keterampilan anak-anak mengeluarkan pendapat, berpendapat, berdiskusi. Nika sané utama, itu yang utama. Susuan punika, nilai keterampilan punika wénten ring pepelajahan sané, materi sané ngenénin indik keterampilan. Akan dinilai dari nilai keterampilan. Imbanyané, contohnyané, ring materi nyurat lontar, kénten. Ring materi nyurat lontar, wénten alit-alit nyurat ring imitasi lontar. Ada nanti anak-anak akan menulis di lontar imitasi. Nah, nika dados penilaian keterampilan nyurat. Itu adalah menjadi nilai keterampilan dalam menyurat. Yéning iraga maosang indik penilaian, sistem penilaian. Apabila kita membahas tentang sistem penilaian, iraga nénten dados lali saking remedial. Kita tidak bisa tidak membahas tentang remedial. Ngenénin remedial, mengenai remedial, indik remedial nilai pengetahuan punika, mengenai nilai remedial tentang pengetahuan, sané jagi karemedi, yang akan diremedi inggih punika adalah nilai yang sudah terrata-rata antara penilaian harian dan kuis. Kita tidak ada meremedi nilai ulangan atau nilai kuis. Yang diremedi adalah rata-rata saking penilaian harian lan kuis. Rata-rata dari penilaian harian dan kuis itu yang akan kita remedi. Inggih alit-alit sinareng sami, baiklah anak-anak semuanya. Wantah asapunika sané prasida telatarang Bapak. Hanya segitu yang bisa Bapak berikan, Bapak jelaskan pada pertemuan pertama ini. Pabesen Pak Wira, pesan dari Pak Wira, setata jaga kondisi iraga sareng sami. Tetaplah menjaga kondisi kesehatan kita bersama. Tetap berada di rumah, tetap di rumah, lan sampunang surut-surut mapawurukan utawi malajah. Dan jangan pernah menyerah untuk tetap belajar. Yadiastun wénten pandemi Covid puniki. Walaupun ada wabah atau pandemi Covid puniki. Nggih, wantah sapunika sineb Bapak antuk paramasanti. Baiklah, tutup Bapak dengan paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om. Matur suksma.